Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: апырпыл џьыка амца аԥсуаа алыҵ 14 шықәса еиԥҟьарада Урыстәылатәи адәқьанқәа рҿы ирҭиуеит. Аамҭа умазар, арҿиара уҽазкы. Ерына Жьиԥҳа гипс лыхқәа шыҟалҵо. Лаҵара 18 рзы иазгәарҭоит амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш. Аџьыка амца, ҳанацәеи ҳандуцәеи рџьыка, арҭ ажәақәа анаплакы «Аԥсны аалыҵ» ус баша девизс иамаӡам. Абар уажәшьҭа 14 шықәса ҵуеит араҟа иҭрыжьуеижьҭеи аԥсуа пырпыл џьыка. Анкьа ҳандуцәа ҳаҟьала идырмазеиуаз аџьыка арецепт ала иҟарҵоит. Анаплакы даҭааит сколлега Дениза Гергиаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Зегьы ишәгәалашәома апырпыл зқәырҟәаҟәа ахаҳә аҳаҟьа шахьӡу? Аԥхныки аҳаҟьеи рыла ирхуаз апырпыл џьыка агьама даҽакы иалаҩашьомызт. Апырпыл џьыка амца, ҳандуцәеи ҳанацәеи рџьыка, ари девизуп анаплакы «Аԥсны аалыҵ» азы. 14 шықәса раԥхьа аԥсуа џьыка ҭрыжьуа иалагеит аҭаацәа адгаланы. Анаплакы аиҳабы дазыгәдууны иҳәоит ҭаацәашәала ҳәа. Аҳаҟьа иқәҟәаҟәа аџьыка агьама аицамкра, ари ихымԥадатәи изԥҟаран. Анаплакы аиҳабы Рауф Џьыкырба иҳәоит ихатә ус даналагоз зегь раԥхьаӡа дзызхәыцыз аԥсуаа иаҳтәу, аԥсуа ичеиџьыка иагәыцәу аџьыка Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы еицырдыруа иҟаларц. Раԥхьаӡа са сзықәшәаз хҭыск исҳәар исҭаху, Шәача иҟан Сумар 10 ҳәа. Ари асовет амчра аныҟаз, убра сан лаҳәшьа аус луан, шьыбжьоншәа сақәшәаны снеит, убра усқәак сыман. Сахьнеиз, акы ихнацҳауа банкак аџьыка ықәгылан, аџьыка ҳәа иануп, арахь зегьы иҭзыжьыз милаҭ роуп иҭзыжьыз. Ииу убри сара сзыҳәан, иҳәеит, абригьы ҳара иаҳзеиҿымкаауа, ари аибашьра аамышьҭахь ԥшьышықәса, хәышықәсаҟа ҵхьан абри ианызба. Убри нахыс, нас, хәҷыҷыла, хәҷыҷыла иаҵанакуагьы зегьы ҳдәықәлеит, раԥхьаӡа, нас иргыланы иара ари арецептура, ҭаацәашәала ҳаҿын арецептура алхра, хышықәса арецептура мацара ҳаҿын. Аҳаҟьала иааҳарԥшыр ҳҭахын, ахы инаркны аҵыхәанӡа аџьыка аԥсуаа ишаҳтәу. Аԥсуа ицәгьа-ибзиа, ус аишәа анирхио аума, џьыкада акрыфара дтәаӡом. Апырпыл џьыка ахатә ҭыԥ ааннакылоит аишәа архиараҿы. Ус иҟан жәытәнатә аахыс. Гәыԥҩык аҵарауаа алкаа ҟарҵахьеит аԥсуа иқәра-нҵыратәу феноменс ишамоу апырпыл џьыка. Аԥсуа аалыҵ ари зегь раԥхьа иргыланы аџьыка амца ауп. Агьама бзиахарц амарҭқәа зегьы напыла аус рыдырулоит. Аџьыка амца хы-хкык ҭрыжьуеит, хкыцыԥхьаӡа иамоуп егьырҭ изларылукааша иҷыдоу агьама. Анаплакаҿы есыҽны 20-ҩык аус руеит, рыхқәа ҵакны, анкьатәи аԥсуа ԥҳәыс лыкҿыҩра уааҩналазшәа уааҟалоит. Дасу иус ҩнапыкла даҿуп. Этикетка ҳәа изышьҭоу ҳаҿуп. Абыржәы ҳаҿуп ҳа классический ҳәа изышьҭоу џьыка. Ара аетикеткаҿы иҟанаҵоит арыцхә, еиуеиԥшым, нас, иалоу акгьы зегьы иара аҭраҿы иануп. Классический ҳәа иашьҭоуп. Етикетка амышьҭахьы ҳара иҳамоуп акцизка ҳәа изышьҭоу. Абри аҵыхәтәантәи етапуп, термоупаковка ихҳажьуеит, 11 ҟаҳҵоит, асааҭ 9 инаркны банка уҭҳауеит. Аџьыка аҭыжьра анапы анаркыз рхы иадырхәоз аҳаҟьа иахьагьы символра, ауа ахатә ҭыԥ ааннакылоит анаплакаҿы. Аџьыка аҟаҵара знапы алаку иргәаланаршәоит аалыҵ ахықәкы хадақәа ишыруаку агьама еицакра дааныжьра. Адиректор Рауф Џьыкырба уи дацклаԥшуеит. Ара еснагь акы унахаахозароуп, иҳәоит дыхәмаршәа. Ари иааԥҵәаны иуҳәозар, сара есымша иасҳәоит, колхозуп. Аколхоз. Есқьынагьы акы унахахароуп. Есқьынагьы акы унахахароуп, ҵҩа змам ус еиԥш ауп изаауа. Избан акәзар, абри анхара-анҵыра уажәы хәыҷык ҳазегьы ҳгәараҭақәа рҿы хәыҷык ҳаԥсыҽшәа ҳҟалеит, аха иаҳҳәап, 40 шықәса раԥхьа ҳгәараҭақәа рҿы ҳашԥанхоз? Шьыжьымҭан данаақәшәалакгьы дгылар ҟалозма? Инхара-инҵыра иаҵанакуа абрагьы убас еиԥш аус даараӡа ирацәоуп. Иҟауҵаша ыҟоуп, иҟауҵозар. Ирхылаԥштәуп, игәаҭатәуп, ус ауп иара шыҟоу. Рауф Џьыкырба иажәақәа рыла, иара хықәкыс имаз Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ҳчеиџьыка исимволу аџьыка ацәыргара акәын. Ахьӡгьы агәынкылара маншәаланы ихәыцит. Москва иҳаманы ҳахьнеиз, абас, 10 рҿынӡа ахьӡқәа ыҟан. Ажәа амцабз. Иалхны исымаз амцабз. Абри амцабз нас даргьы иргәаԥхеит, ашьҭахь ирҳәеит, уара абри амцабз анҵәашьа, рҳәеит, Б азы, нас аурыс данаԥхьо, иара изыҳәан хәыҷык иуадаҩхо. Нас ус акәзар, сҳәеит, Б-гьы азыгьы наҟ иамхәаӡеит. Иаанхои, рҳәан. Останется огонь, сҳәеит. А что было, рҳәан. А было пламя. Мызкы машьынак. Уахь иаҳшьҭоит, Москваҟа иаҳшьҭоит, нас дара уа иршоит, акомпаниа Мистраль ашҟа иаҳшьҭоит. Бесик Агрба дахьахагылоу. Иахьа Абхазпродукт иҭнажьуа аџьыка хыҭабзиареи агьамеи ауаа ргәы ишақәшәо дырҵабыргуеит асоциалтә ҳақәа рҿы иаанрыжьуа ахҳәаақәа. Анаплак зегь азхара пырпыл ара иузаарыхӡом, аҳәаанырцәынтәигьы иҭаҳгалоит, иҳәоит уи аиҳабы. Ари раԥхьаӡа ҳаналагоз, раԥхьатәи хышықәса, ԥшьышықәса ҳара ҳхала иааҳрыхуаз мацара акәын. Аха уи зегьы, арахь аџьармыкьа ашҟа ҳанцәырҵуаз, Урыстәылаҟа ҳанцәырҵуаз, нас ари ҳара Аԥсны иааҳрыхуа ала ас еиԥш аус узуӡом, избан акәзар, ас еиԥш ирацәаны, нас иара сырьо рымҳәои, иаҳҭаху зегьы, иара ҳара изаҳҭаху ирҩыны мацароуп. Иааҳамгарада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳҟалеит. Егьысгьы анхацәа ианҳадыркыло, абас, абас иҳәом рҳәо, иаазрыхо бзиала иаабеит, иҳадҳкылоит. Жәытәнаҿатәны Аԥсны плантациа ҳасабла апырпыл аадрыхӡомызт. Ҭоурыхла. Доусы рыҩнаҭақәа рҿы ирызхаша хәыҷы акәын иаадырхуаз. Избан акәзар, уажәы, ҳара аԥсуа иганахьала аплантациа ҳамаӡам. Абас еиԥш адгьылқәа еиужьны ариаҟара апырпыл иаго, иааурыхуа аҭагылазаашьагьы ҳамаӡам. Иҟаӡам аҭагылазаашьа. Иара Асовет тәылагьы аныҟаз, нас, аџьыкзауад ҳәа ианыҟаз, нас сад идиректорс дыҟан, Абырзен. Усҟангьы, нас, иаҳа, нас аҳәынҭқарра ҷыдала инапы алакны иҟамзи ақыҭанхамҩа, усҟангьы иааӡамызт. Аԥсуа џьыка амца рҭиуеит Урыстәылатәи адәқьанқәа рҿы. Абар ушьҭа 14 шықәса ҵуеит. Ауааԥсыра ашьцылахьеит, иагьаархәоит. Есымзаа 60 нызқь банка аҳәаа иахыганы Урыстәылаҟа идәықәырҵоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, ҷыдала сабшалазы. Арҿиара уԥсы унаршьоит, ауаа ргәы иаахәо аныҟауҵо, уаҟара уцлоит, абас лҳәоит анаҩстәи ҳанҵамҭа зызку Ерена Жьиба. Аҟәа инхо аҭыԥҳа аҿар рзы еиуеиԥшым агипслыхқәа ҟалҵоит, аамҭа мгакәа дышәҳардырып. Аҵарақәа ҷырҷыруеит, ашәаԥыџьаԥаи аҵәара убла аргәырӷьоит. Абас еиԥш иҟоу аусутә ҭагылазаашьа аҟны Ерена Жьиба лгәацԥыҳәаны арҿиара даҿуп. Аҭыԥҳа мызқәак раԥхьа агипс аус адулара нап алыркит. Авазақәа, еиуеиԥшым арԥшӡагақәа зҭоуҵаша агипслыхқәа ҟалҵоит. Ерена лусура хада атуризм ахырхарҭа иадҳәалоуп. Ари аҩыза аҟазара дшаланагалаз, аидеиа шлызцәырҵыз ҳзеиҭалҳәеит. Асоциалтә ҳақәа рҿы избан, исгәаԥхеит, схазы иаасхәарц сҭахын. Аха нас схала иҟасҵарц иаасхәеит иаҭахқәоу агипс хаҭа, аформақәа, насгьы ашәыгақәа. Раԥхьатәи аваза аныҟасҵа, убри амышьҭахь еилыскааит абри апроцесс ахаҭа ишысгәаԥхо. Ари аус саналаго, еиҳарак хәылбыҽхан ауп, избан акәзар, сара аус зуеит, аус аҟынтәи санауа, хәыҷӡак сыԥсы сшьуеит. Нас салагоит, напыла уск уанаҿу, угәы ҭынчхоит, медитациа еиԥшуп. Даара ихәарҭоуп ауаҩы изы, азаказ соур, иҟасҵанӡа сгылаӡом. Ашара алагаргьы иҟасҵоит сусумҭа. Абри аус санаҿу, акагь саҳаӡом, акагь збаӡом, сызҿу саҿуп, аӡәгьы дысԥырхагаӡом, аӡә дааиргьы дшыҟоу збаӡом. Ерена агипс ахаҭа акгьы аламҵаӡакәа ишышкәакәоу еиԥш, еиуеиԥшым ашәыгақәа рхархәаралагьы аусумҭақәа налыгӡоит. Лхы-лгәы азышьҭны, ауаа шлыҳәаз еиԥш, рзыҟаҵара лҽазылкуеит. Ерена, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри агипс лых усумҭак иаҳҳәап, ишԥаҟашәҵо, маҷк акәамаҵамақәа? Зны аӡы ҭасҭәоит, агипс аласԥсоит, ибзианы илсырхроуп. Шаҟа гипс аҭаххоз еилышәкаауеи, ус блала иҟашәҵома? Аиеи. Зны саналагоз аинструкциа сахәаԥшуан шаҟа ҟаҵатәу, нас аблала игәасҭон. Шьҭа исахәаԥшӡом аинструкциақәа, ус саҿуп. Ари аӡы, аӡы хьшәашәоума, мамзаргьы ршны ирхьшәашәоума, изеиԥшроу аӡы? Аӡы хьшәашәоуп. Абри аныҟауҵоз зегь реиҳа ихадои? Ибзианы илсырхроуп, акәымпылқәа алалар иҟалаӡом аформа. Абас ибзианы еиларҩынтәны агипс аформахь иҭаҳҵоит. Хәыҷык ҭаҳҭәеит, аганқәа рыла ҳасуеит хәыҷӡак. Уи изыхадои ус аҟаҵара? Аҳауа ҭамлар азыҳәан ус ҟаҳҵароуп. 10-15 минуҭк анҵлак еиҭаҳхыр ҟалоит. Убасгьы аҭыԥҳа агипс иалхны ацәашьы зҭалырҭәаша аҭрақәагь ҟалҵоит, анаҩс ацәа ҭаҭәаны ацәашьы иадҵаало ирыдылгалоит. Зны аҩны азыҳәан иҟасҵеит, ара аҩны ирацәаны иҳамоуп ацәашьқәа шьҭа. Ацәа асхуеит, егьырҭ зегьы аматериалқәа зегь сымоуп, схала иасҵоит, афҩгьы иасҭоит. Ари баша цәашьӡам, ари афҩыха узышьҭоу ацәашьоуп. Ерена лусумҭақәа иаразнак иаархәоит, аха урҭ џьарак еидкылазарц, насгьы лырҿиара ацклаԥшра зҭаху уи аҩыза алшара рымазарц, Instagram аҟны адаҟьа аԥылҵеит. Еиҳарак аҿарацәа роуп исзанызҵо Instagram адаҟьаҟны. Иалырхуеит, иаҳҳәап, Instagram аҟны акы анымамзар, дара ирҭаху рҳәоит, ирзыҟасҵоит. Саргьы сгәы иахәоит ауаҩы игәаԥхозар сусумҭа. Еиҳарак дара рыҩны азыҳәан иргоит, аха ҩ-заказк сыман, ҳамҭас ихыргаз. Ааигәоуп саналага, макьана ирыздырӡом сызҿу. Хәыҷы-хәыҷла уаанӡагь снеир сҭахуп, азаказ рацәаны исоуртә. Шәҭаацәа иахырҳәааи абри шәаналага? Сҭаацәа сааигәара игылеит, дара иргәаԥхеит сызҿу, ирбоит саргьы ишысгәаԥхо, ак сҭаххаргьы исыцхраауеит. Макьана сышцо сцоит, нас иҟало ҳбап. Ерена лусумҭақәа злылхуа аматериал алԥшааны Урыстәылантәи иҿаҵаны иаалгоит. Аамҭа арҿиара иазызкыз аҭыԥҳа ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит лнапы злаку аус аҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵара 18 амузеи аусзуҩцәа ирымшуп. Ари амш аҽны амузеиқәа зегьы рышә аартуп аҭааҩцәа рзы хәыда-ԥсада. 2014 шықәса раахыс Аԥснытәи амузеиқәа ари акциа мҩаԥыргоит. Ҳҭоурых абеиара иазааигәахарц зҭаху зегьы ишәымоуп алшара амузеиқәа рахь амҩахыҵра. Агәыӡера имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, ахаҵа иорден занашьо Олег Бебиа игәалашәара иазку абокс азы атурнир. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Донбасс иҭахаз Олег Бебиа имемориалтә ӷәы аартын. Олег Борис-иԥа Бебиа абри аспорткомплекс аҿы иҽазыҟаиҵон абокс аганахьала. Алыҵшәақәа бзианы иааирԥшуан, нас иҟазара бзианы ианырба, Аԥсынтәылантәи Урыстәыла ааԥхьара ирҭан, Урыстәыла иҽазыҟаиҵон, даара ибзианы алыҵшәақәа иоуит, мастер спорта Урыстәылатәи афедерациа, абри аҩыза азвание иман, аспорт даҿнаҵы. Нас аспорт анаҩс арра аганахьала аус иуан, нас Урыстәыла уажә иахьа ицо аамҭа зегьы иаҳбоит. Убра Донбасс дцеит, инапы иаднаҵаз зегьы-зегьы хаҵарыла иааирԥшит. Аестрада-фольклортә ансамбль «Мырзаҟан» раԥхьатәи аихшьаалатә концерт мҩаԥысит Гал. Ақәгыларақәа рыбжьара иҟан аԥсуааи Кавказ иқәынхо ажәларқәеи рыкәашарақәеи рышәаҳәарақәеи. Ансамбль артистцәа аԥсуаа рмузыкатә инструментқәа рыла ихәмаруеит. Аконцерт иахәаԥшырц иааиз рацәаҩын, азал ҭәын. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара алыршахеит Аԥсны акультура аминистрреи Гал араион ахадареи рыцхыраарала. Иаша азыҳәан, Гал араион аҿы нас иазгәоуҭартә еиԥш иқәынхоит убри аҩыза аҵеицәа, адгылара рҭахуп. Иахьа сара адепутат иҳасабала иахьынӡасылшо нас ацхыраара рзыҟасҵоит, уи адагьы араион аиҳабыра ацхыраара рырҭоит, иҟарҵо арзаҳалқәа ҳара ҳархылаԥшуеит, ацхыраара раҳҭоит, сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиагьы роуп ҳәа. Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи, Ҟарачы-Черкесски, Адыгатәылеи, Ингәыштәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Черим Нахушев Аԥсны амилаҭтә галереиазы 250 000 мааҭ ахы иԥхьаӡалеит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.